punya mobil mah euy. Aduh. Mobil apa teh? Ayo Mi, silakan Mi. Kita sekarang jalan-jalan naik mobil mewah hasil dari bisnis investasi. Dodo, akhirnya tercapai juga naik oto mewah. Terus hasil investasi tuh duduknya di belakang. Terus ada DP supir lagi, Kang. Ah, cocok Mi. Ya sudah, mari jadang termasuk. Nah, silakan Mi. Dodo. Ngasih hasilnya gimana? Yes, tas dulu, Oma. Biar Tati sama Jihan itu tahu mood kalau aku. Nah, coba kalau ngitung 2000-an kapan kelar ini? Udah. Bang Imut, saya percaya kok sama Oma. Nggak apa-apa Oma. Nah, sekarang saya catat nih data-datanya Oma sama Bu RT. Nanti Oma sama Bu RT tinggal nunggu hasilnya aja. Tungguin. Ya udah Oma, Bu RT, pamit ya. Hati-hati di jalan. Aduh. Kalingan memang. Sandung. San. Gua mau nanya sama lu nih. Seandainya kata duit udah ada di tangan lu semua, terus duit lu mau apain tuh? Lu mau kemanain? Wah, duitnya langsung tak pakai buat tamasya. Hah? Tamasya? Nah, coba kayak anak sekolah aja. Emang coba pengen sekolah lagi? Tamasya itu maksudnya jalan-jalan, norak banget tuh dibilanginnya, mana kagak ngerti banget orang ngomong, heran. Frankie, tamasya itu dharma wisata, rekreasi, piknik, liburan gitu loh. Iya. Kira-kira lu rencana mau liburan kemana nih? Kalau ke luar negeri mau nggak dedek bayi? Geluh, geluh, geluh. Ke luar negeri, Be. Yang bener lu. Sama sama gue. Gue ke Hawaii. Hawaii? Hawaii. Ah, pengen ikut deh, Kongyut. Ikut kemana lu? Ke Hawaii lah. Mau ngapain? Yang dekat Bekasi sonoan lagi, ya kan? Iya, dari Cikarang kanan dikit. Ongkosnya bukan jauh deket goceng. Ya orang mobil bapak lu. Luar negeri, naik pesawat, tahu? Frankie, Hawaii itu jauh. Naik pesawat? Mungkin lo jauh. Udah, sekarang gini, pijitin gua. Oke? Ntar gua bagi duit. Cakep tuh, Bang. Ini Dedi diminum dulu. Iya, ya. Nak. Dedi? Kamu nggak ikhlas ngasih orang tua? Lah itu masih ada plastiknya. Aku butan baru tuh. Gimana? Nikmatnya jadi orang kaya. Oh, anak pantai. Loh. Yeah. Kolam begitu indah, minumannya segar, airnya bening sekali. Mana mungkin orang lain bisa seperti ini? Ini air ke jalan sendiri. Tuh. Babe, aduh, babe. Biar dia rasa emang enak air kolam. Ah, Kong. Kipasin gua yang bener, ntar gua bagi duit, oke? Iya, ini udah bener. Ini mana anginnya? Oh iya, Kong. Itu mengipasin lu, gua yang dikipasin bukan lu. Ngantuk soalnya, Frankie. Terus kipasin yang bener, eh. Kipasin yang bener. Udah bentak aja lu. Makannya 2 piring lu, tangan pakai dipantek. Kipasin gas penggah. Aduh, berisik banget sih. Babe diam dulu dong. Lama banget. Ayo, anak manis, diam ya. Manis dari mana? Benguk. Pengen beli mobil? Iya. Istri saya teh pengen banget beli mobil. Pak RT maaf, bukannya dulu Pak RT punya mobil ya? Iya, kalau ya waktu dulu mah kan karena nggak punya duit, jadi mobilnya teh dijual. Nah, sekarang kan sudah bisnis investasi nih ya. Nah, makanya saya teh mau beliin istri mobil lah, biar seneng dia teh. Ah, kalau sudah punya mobil mah euy. Aduh. Mobil apa teh? Ayo Mi, silakan Mi. Kita sekarang jalan-jalan naik mobil mewah hasil dari bisnis investasi. Dodo, akhirnya tercapai juga naik oto mewah. Terus hasil investasi tuh duduknya di belakang. Terus ada DP supir lagi, Kang. Ah, Cocok, Mi. Ya sudah, mari jodang torang maso. Nah, silakan, Mi. Dodo, Pasti papi mau kerjain, papi mau prank pa mami, Kang. Bukan masalah prank, Mi. Apa, Dang? Mobilnya bukan yang ini, ini mobil orang lain. Bang, mana tuh mobil, Dang? Iya, mobil yang lebih mewah. Mana? Duduk di depan, ada supir, mami duduk di belakang. Ini sana, ayo Mi. Sini, Mi. Ayo sini, Mi. Sini, Mi. Ayo. Yang penting kan ada supirnya. Mami di belakang duduknya. Ayo, Mi, naik, Mi. Mi. Aduh. Kenapa lu, Teh? Kejepit pintu mobil, Pak. Loh, kok bisa kejepit pintu mobil? Iya, soalnya si saya marah. Dia teh nggak mau dibeliin mobil sama saya. Emang beli mobilnya apa? Mobil pickup. Jelas aja, Teh. Lagian lu pakai dibeliin mobil pickup. Emang bini lu tuh rak piring. Waduh. Oh iya, Opa. Opa, ngomong-ngomong nih kalau Opa. Opa sendiri kalau investasinya berhasil, bisnisnya berhasil, duitnya buat apa? Kalau gua mau ajak bini gua ke Paris. Lihat Menara Apple. Opa, Menara Eiffel. Kalau Apple di Malang. Oh. Hah? Babe. Saya pikir capung kuburan. Apa gua cekek lu? Ngapain lu kemari? Pa? Mama kemana aja sih Papa cari-cariin? Loh, Pa, Mama sama dedek bayi itu lagi liburan di Hawaii. Ya kan, Dek? Geluh, geluh, geluh. Mah, kita ke Paris aja yuk. Ngapain di Hawaii? Eksotis. Jangan sok kaya. Di sini aja sama aja nyebur. Belagu amat sih lu. Ya, saya pengennya ke Paris. Udah, kalau mau pergi ke Paris, pergian diri lu. Lah, babe aja di sini, saya mau ngajak bini saya. Dia kan anak gua. Lah, ini kan hayalan saya, Be. Iya, udah, tapi kan biaya dari gua, bukan dari lu. Ya, babe aja di sini. Saya mau ke Paris. Saya mau ke Paris. Ya Allah, babe, babe. Aduh, ya, ya, ya. Hah? Opa, opa. Kunaon, opa? Hah? Kan rencananya kan gua ajak bini gua ke Paris. Bini gua malah ngajak babenya ke Hawaii. Ikan pipit mulutnya panjang lagi. Ada-ada aja, Opa. Mas, kalau Mas Tibyo mau apa, Mas? Masa diomongin di sini malu ah. Gini, gini, gini. Kalau bisnisku berhasil, aku mau ngajak istriku bulan madu ke negeri Sakura. Wah, Mas, tahu nggak negeri Sakura? Tahu, Mas. Mana? Malingping. Kok Malingping? Nih, Opa tahu. Mana, Pak? Dekat Pamanukan. Hah? Pamanukan? Subang. Ih, Opa, mau nyari nanas. Negeri Sakura itu Jepang. Oh, Jepang. Ke Jepang, Jepang. Banyaknya bunga. Jangan pakai bahasa ini kan di Jepang. Yelah, Bang. Oh, kita mesti pakai bahasa Jepang ya. Ah, Dejion. Kamu suka ya sama bulan madu kita ya? Hai. Oh, wah, saya senang eh, Bang. Tengok ni eh. Ini bunga comel eh. Kan? Sukanya. Saya sukalah. Oh, kalau gitu kita langsung bulan madu aja ya. Tak boleh sekarang eh, Bang. Kena nanti eh. Ha, macam tu eh. Tumpas air kus-kus hotai. Itu ini lah, Bang. Pak, tolong Pak, dapat. Cai, kenapa eh? Ha? Sama anak sendiri nggak usah pakai bahasa Jepang, biasa aja, Dek. Biasa je. Ica kenapa? Ica, orang tengah kat Jepang ni. Ya udah, sekarang Kacau. Ica ngumpetnya di kamar lain aja, jangan di sini ya. Ih, Pak. Tadi tuh penjahat itu udah ke kamarnya Eca, terus ngacak-ngacak. Eca kesini lah, Eca takut. Eca di sini aja ya, Pak ya. Bapak sama bunda aku kus-kus hutahe loh ini. Ah, lain aja, ndak. Loh, siapa ni? Ah. Siapa ni, Bang? Eh? Ceking ya. Maju eh. Sa, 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 ah. Kenapa lu, Dit? Opa, selama ini yang kuanggap sesepuh, panutan, idola, Tapi Opa tega sama aku. Emang kenapa Opa, Mas? Kenapa Opa jadi ninja? Menggagalkan bulan maduku di Jepang sama istriku Dejian. Hah? Ninja? Iko kali, Mas.